Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z grą z Movie Star Planet. Dzisiaj mamy kolejny odcinek, właśnie weekend z Movie Star Planet. I jeszcze zanim do tego przejdziemy, chciałam powiedzieć jedną rzecz. Ponieważ robiłam wczoraj i dzisiaj w sumie takie małe czyszczenie mojej szafy, to znalazłam kilka właśnie też ubrań, które może nie, że mi się już nie podobają, ale po prostu kolor nie za bardzo mi już pasuje i jednak nie chcę ich przetwarzać, bo trochę ich szkoda, bo są ładne. Więc po prostu zgłaszajcie się do mnie na pocztę na Movie Star Planet, kto by chciał coś dostać. Może nawet sobie coś wybrać z szafy. Oczywiście nie unikaty, tylko całą resztę. I piszcie do mnie normalnie, czy coś chcecie. Ok, myślę, że możemy przejść już do samego odcinka i jak zwykle zaczniemy od prezentów. Tylko jedna ważna sprawa, że właśnie dzisiaj mamy 7. Dzisiaj jest 7 styczeń i raczej tak słabo, bo nie za bardzo mam osoby z 7 levelem, więc pomyślałam, że zaczął się w sumie rok 2017, to może poszukamy jakichś osób z levelem 17. Ok, pierwszą osobą, jaką znalazłam, to jest Julia Zaba 9900. No i ona niestety akurat nie ma nic w liście, więc w ogóle stwierdziłam, że będę dawała jednak coś w takim razie z mojej szafy, bo po prostu mam, jest bardzo mało osób z 17 levelem i raczej wątpię, że znajdę więcej osób niż jeszcze dwie. Ok, tam już dałam prezencik, dałam różowy szalik, więc myślę, że jest ok. I kolejną osobą z 17 levelem to jest Selenka 538. Jest to właśnie już ostatnia osoba z 17, bo już przypatrzałam do końca i miałam tylko te dwie osoby. Więc jak tu nie będzie w liście, to też będę musiała dać coś z szafy. No ale na szczęście jest i myślę, że możemy dać te, albo wiecie co? Nie. Damy to, bo to jest takie ładne. To jest takie ładniejsze o wiele. Więc może być to. Ok, i przechodzimy do następnej rzeczy, czyli do looków. Postanowiłam, że dzisiaj zrobię mały wyjątek i spróbuję zrobić look taki tematyczny. Dzisiaj właśnie mamy taki temat typowo o Movie Star Planet. Zaraz pójdziemy też do sklepu oglądać ciuchy, bo właśnie już oglądałam i no są straszne. Według mnie są po prostu trochę tak nie za bardzo, jak powinny być. Ok, wylosowałam już jedną osobę i generalnie, o teraz mi się dopiero pojawiło i to jest Sweet Amela przez 2A na końcu. I już tak pomyślałam wcześniej, że wyjątkowo dzisiaj będę robiła jakieś tematyczne looki. Postaram się zrobić do dzisiejszego tego motywu. Jest motyw Movie Star Planet typowo, więc postaram się zrobić coś kolorowego i takiego wow, bo zazwyczaj na Movie Star Planet właśnie też te ubrania ze sklepu były takie kolorowe i wszystko takie tęczowe, więc spróbujemy coś takiego zrobić. Ok, generalnie miałam straszne lagi, więc było trochę mi ciężko zrobić, ale look jest skończony i właśnie o takie coś mi mniej więcej chodziło, żeby nie było jakoś pod kolor, tylko żeby było tak kolorowo i tak inaczej. I właśnie wyszło mi to w sumie całkiem dobrze, jedynie co to te spodnie mi trochę tutaj
nie za bardzo pasują, mogłam wziąć inny kolor, ale w sumie nie było za bardzo wyboru, więc myślę, że może być. Ok, idziemy szukać teraz kolejnej osoby na Luka. I jest to osoba Violetta 1216. Ok, tutaj Luka zrobiłam bardziej różowego, ale właśnie mi się tak mega spodobały te spodenki z tymi butami i z tą bluzką, że już tak postanowiłam, że tak będzie. Właśnie tak różowo-cukierkowe jest, ale mi się podoba. Ok, jeżeli chodzi o projekt, to właśnie chciałabym coś wykorzystać też z VIP-a i zrobić coś jak te gwiazdeczki, bo właśnie one mnie tak zainspirowały do tego, więc chciałabym jednak coś zrobić też z tymi gwiazdeczkami. Ok, kolejną rzeczą, jaką chciałam zrobić, to jest już przedostatnia rzecz w tym odcinku, to jest oczywiście projekt i teraz właśnie tak mnie trochę natchnęły tutaj te gwiazdki na tym motywie, na tym dywanie czerwonym, takie różowe gwiazdeczki, więc spróbujemy coś zrobić takiego. Oczywiście musi być sukienka. Nie wiem czemu, ale właśnie większości osób mówi Star Planet się kojarzy z takimi sukienkami. Jednak najwięcej osób nawet tak mi mówiło, bo specjalnie pytałam. Więc zrobimy sukienkę. Czemu ja w to weszłam? Nie, tu chciałam iść. Dobra, zrobimy tą sukienkę co zawsze. Najlepsza sukienka jaka może być. Ok. I idziemy szukać jakichś gwiazdeczek. Mam VIP-a, więc w sumie też możemy coś wykorzystać VIP-owskiego, jak będzie. O, tu są gwiazdki. A zapomniałam w ogóle, że tu jest taki ten, że tak można. Ale to fajnie. Są też serduszka. Ale gwiazdeczki to byśmy zrobili właśnie też takie może różowe. Takie mniejsze. A jak słodko. Tylko tą sukienkę jakąś inną. Jaka różowytka, ale ładna w sumie. Tylko jedną rzecz, tutaj ten kolor mi tu nie pasuje ten. O, jaka ładna. Słodka jest. I znowu zapomniałam zobaczyć jaki to będzie numerek. Więc damy 2 serduszka zwykłe. Ok, i jeszcze ostatnią rzeczą, no właśnie na koniec tego odcinka chciałam iść zobaczyć do tego sklepu na te ubrania i animki, bo w sumie na animki nie patrzyłam jeszcze. To może zacznijmy od animacji. Postać, która przytula logo Movie Star Planet. Super. Love it, a tu mamy... O, to jest takie fajne. A to nie było na Sylwestra? Bo w sumie nawet nie patrzyłam na te animki w ogóle. Aha, nie, to jest jeszcze z tego. To jest nawet ładne. Ta jest ładna, a ta... Jaka fajna. Tą sobie kupiłaś. Taką chcę. Taka mi się podoba.
Nie no, serio? Początkowe? Chyba każdy ją ma, to po co ją kupować? Ta jest też super. Szkoda, że ona już tak nie stoi, tylko się tak ciągle macha. Się tak ciągle macha. To już mi się wydaje, że to już będą te starsze. W sumie nie patrzyłam nawet. Ale ta już jest chyba na pewno z Sylwestra, z tego wcześniejszego motywu. Okej, no i w sumie to na tyle by było w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No i do następnego.